Ini polisi, keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Iya? Kakin cang Kapolda. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men perak aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani aliang polisi cang. Itu jalan gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Limone keliang limone ujang nasi ontalan. Ah, ini pantas masih lulus ini. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Goyang. Tahan. Istirahat jemput, gerak. Lanjut, jalan. Wah, karena hari ini udah dari pecalang. Tadi pecalang. Nih, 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 nih. Iya. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Oh, lepri. Apa? Nem pring-pringan ada. Otot kering nih, Bos. Lu bosan awak lak. Yang lak. Ijo kalau nggak ada yang otot, apa berat. Aku sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Wah, itu siapa? Dulu yang suhun minum sebah. Oyongan ibu tuh mesti gilang-gilang ya pungkat awak, pungkat. Ada sih. Sudah diorin, kan maksudnya sudah diorin. Maksudnya bengkung, maksudnya boleh beli, Cak. Oyong, oyong. Oyong, beli, Cak, beli, Cak. Boleh, boleh, boleh. Suhun minum berapa? Ngawak. Cak, ngomong. Oh, siap, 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 siap. Woi. Aduh. Ngoyong, wah, ini dia, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Minum, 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 minum. Woi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng, cai. Mamitang Guru Titiang Ratu Dwagung Istri. Yén ten iwang antuk titiang narka, kadi mangkin. Don titiang, gartita pisan Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Santuk titiang. Durus nika yang napi sané makawinan Ratu. Saja pesan tu bibi. Rasa ayu bahagia saja kayun gelah ditemengan buka jalan. Apa buin? Bibi setata subakti ngiringan ukudan gelah. Serahina dini di puri Senin Sari. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan bibiné dini di puri bibi. Ratu Dwagung Istri, yén indik pangubaktin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa ten sandang punika banget pausan. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados antuk titiang. Mangda kantos kapadem titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu bibi. Iring-iring durus. Bibi Sabla, ayo titiang. Uliang tuyuh bibiné. Serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah bibi. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah. Maan ngalih selah galah bibi. Pamekasné bibi. Inggih sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih sapunapi Ratu Dwagung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipén-ipén gelah. Makejang sayang tekén ukudan gelah bibi. Kéwala bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Agung Istri, dados pramangkin masiosan. Tuun titiang Cokor I Déwa mawetu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa kasungsut, Ratu Agung Istri? Kadén bibi masih suba nawang. Adané dini di Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipén gelahné paling duur. Kadén uli makelo Ida sungkan. Inggih, sayuwakti, sayuwakti, Ratu Agung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénak, bibi. Rasa melet kayun gelah. Dot gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén dianggonéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih, patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran bibi matur, bibi. Mangda tak matur di jagat, Ratu Agung Istri. Sané sungsutang Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Nyén yo, ngapa ogoh-ogoh main. Ratu. Beli mau ya? Ya, Ratu. Jaga aja kita menjalan benar, menjalan begini. Oh, begitu nak baru bagus. Ajung ya. Para nepukin apa jang perjani jalan ini. Gini dong. Engkén, Li, engkén, Li. Beli rindu aja, Cang. Rindu. Mana engkén? Engkén, silakan, silakan. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Pan mesti pamané rabin gelah dija, Paman? Durga Putra, tan wénten niki. Uli tuni gelah kairingan ban panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai, men dija belin gelah, Paman? Nah, dija kén iring, Beli? Nah, kéné nak iring usan, pertama ci yo, nggih. Bah kénten, ada nak niki wau di japa. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur ja. Panganggén Ida Déwa Agung Putra, ketua dia. Nak istri nika jegég. Nak istri? Oh. Ora nak ngaturang Agung Putra. Aduh, pesanan Déwa Agung Putra. Niki nak istri kénten. Sira cuma duwé niki. Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kekenah baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Ning ngaba sampun méménan. Nah, molong lah nika ten tawang. Dan, anu, dan, anu, dan, ampura. Nang tiang di ujung lain. Ampura, ampura. Yang sing Istri, tuan istri. Lan kénten nak lanang-lanang. Bibi. Tunda Ratu nak istri mangkin ngaturang. Niki panganggé ring Ida Agung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh. Ngaba sampun kénten mai ka puri. Tapi kan aku tak tahu. Dewa Ratu. Paman apa? Mai ja malu, Paman. Nggih, punapi wénten wacana mungkin. Apa alih Paman mulih? Engkén. Mat lanang suba Paman ngajak anak luh. Mara Paman nawang mulih. Nggih. Terus kemangan tuh titiang niki, punapi niki? Wéh. Dek, melah. Wah, niki kenahan. Melahan ngimbal jenengan, selip jenengan. Dong, beli, beli. Kéngkén. Dong, sakit ibu sebut tua, mara pesu ingat ke ibu tuna. Dong, Dewa Ratu. Eh, ya persis beli, ya persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa tuh? Galak di jalan itu, tegarin bang, kijap, kijap. Apa sing tegak beli? Nu gén beli pesu, nu gén beli pesu. Napi niki, Beli? Niki sangkut, Adi. Sangkut? Inggih. Sira sané madué, Beli? Yén buat saputné beli ngelah. Di daerah. Dados Déwa Mata. Niki saput. Beli sané madué. Nggih. Apa, Beli? Mas Jakti. Mas Jakti. Mas Jakti. Mas Jakti. Dija kirang Ida Yari. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Yari kan kangge, pangeran siosan di diambil. Eh, sing awak gén nia. Beli udah-udah. Awak ngunuk aja. Caprek bingung cek ini. Cak bingung. Unik beli niki. Ya, ya. Ring sikian titiang puniki. Ningalin rerama, ngutang sangah titiang mriki ngiringang beli marabian. Dong kadi puniki beli mata parilaksana. Badina, raos Bagong Istri, udah rerama utang sangah cang patuh. Napi malih sané gumanti tresnan titiang. Padang kén titiang ngiringang beli mriki. Pamian titiang pamit saking Puri Beli Agung. Tidak. Jangan di sini mati. Bangkit sendiri. Sombong. Cintaku melekat pada diri. Munyi kan. Nénak anu naak, kéné naak. Punapi Cokor Déwa? Dikang Ida Yari. Ini kini ketika dia bingung dan ngerti dia niki. Sumernya dija niki, sumernya niki. Nang magalang-galangan di wong raos. Sampunang daging makulit, kéweh ban beli melut. Malarapan ban ada saput beli. Déwa né makta. Beli dot nawang. Sangkan Déwa makta saput itu. Muastu Déwa Bramantya marep tekén beli. Dija panggen saput punika. Sira nguwéh. Tan merasa beli kén negakin gedebong jete belus. Anggéna nyaruang. Prajani mapi-mapi tan nawang unduk. Tuh, mapi tan éling. Yéning yukti beli tan wénten malaksana kadi punika. Pekapan parekan beliné, I Paman Moyo sané ngaturang titiang kocap. Eh, yo, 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 yo. Eh, eh, yo. Yo, yo, yo. Nah, ternyata ci sumber bencanané. Ci biang kerok né. Ah. Asen, asen. Ini dayané usak-usak kéné, sepel ci bener apa ci gelem kan? Ada apa nih? Ada apa nih? Bungut ci ya. Bo sing cang ngono. Boret. Yo, ya. Yén bener ba sing nyidang majalan, pepetik nih. Bicara di bumi nah. Sira kan nyidang majalan, kan kuat yang dini. Majalan. Ba sekala pejalan cini cara kirik bengkiwur. Yang penting kan nyidang tangkil malu. Eh. Ané sandang lambé, apa patutné di bumi? Come on. Oh, kancut. Oh, kena aja, Ban, Ji. Bisa. Meni lantas bungut sih mau pahit. Bungut api mau pahit. Bener. Macam-macam deh. Macam-macam bungut ci usah di buang plester bungut ci. Ih, bungut plester, di mana bunyi? Nggih. Ya. Benehang bener, bener malaksana di bumi nah. Nggih. Makada bener ampun, Bi. Kadén ada kecap ring sastra maosang. Ya. Tapi Wasista nimitanta matemu mitra. Wah, betul itu, Sang. Wasita nimitanta matemu mitra. Wasita nimitanta. Nah, ulian beneng raos né beneh. Ngastuang ci liu ngelah timpal. Oh, pejan demen tekén cai. Ya. Ben besik Wasista nimitanta pati kapangguh. Oh, yang mula dikata nah, asal majelek. Yén pelih pan mamunyi, sing bungut sing mati. Sira pelih mamunyi. Napi pelih titiang? Makin, makin. Padahal, Bun, padahal, padahal. Ah, jangan dulu macam-macam. Prosedur dia pernah tinggi. Oh, sing merasa. Merasa napi? Boleh, tuh. Ini apa nih? Sering lagi? Yang? Ija bakat. Nak lu, Man. Lu nyén. Sering lagi? Sing muna benci kematian lah. Sering lagi? Aduh. Ah, busana da dija beli maan, nyén ngemang. Ya. Maka? Ya, nyemak. Nyemak. Oh. Ija jemak ni. Di Pokolam gua kerewa. Niki duka belum gua kerewa pada dia ngatur ngene. Besepalan paman busan matur tekén gelah, ada anak luh nang ngaba saput tetotonan, jeg nelik matan pamané suba mata gedé bet isi nelik. Yang beli. Dwagung, teneng dulu. Kalau gua ke Kodewa tan wau merabian sareng kalih. Nah, sedang menikmati sesuatu. Cinta yang terdagingan cemburu dan cek. Wau titiang matur, Ratu, Dwagung Istri. Oh, niki wénten busana, nak luh tiang emang, gitu. Aduh, kok belum orang mau. Nyén nasib pedih, Paman. Oh, duka pelungguh Kodewa kan cemburu. Cinta yang terdagingan cemburu itu dan becik. Berarti cemburu. Duduk persoalannya kéngkén sebenarnya. Sing lah dayané kita. Sing lah dayané, Pak Jinawan. Aja yang berdua. Ingat masih kita. Jangan menang, Bang. Hei, jangan aja, aja. Lagu. Jangan aja, aja. Kangguan jadi. Sing dadi sombong-sombong, marah dina, aja. Sebab jadi, jangan aja, aja. Aduh, Pak Bobby. Ya, kati ngeling, Bu, ini. Dot, sing kenal lo. Dot. Dot. Nu nyidang. Iya, kal lali. Pamekasné Ratu Beli Agung. Ampurayang sikian titiang. Dong sampun, tan wénten bukti lan saksi sané nyinayang beli malaksana madua para, dong sampun titiang digelis bramantya ngiring anggan beliné. Ampurayang sikian titiang, Beli Agung. Ya, cara yé hangat. Beli sing salah. Sira manten, yén sampun wénten napa sadu tan rahayu, pastika sampun mengkaki. Awinan beli ngidih marep Geni Déwa, alon-alon, tur maning saring-saringin. Sira uning. Ada sampun. Nah, wénten nemtu iri ati. Sangkan beli tepukna kéné kedék makenyung. Paras-paras sarpanaya metu nak lén iri. Sadu sebab ni aket imoyo. Yén kadi lén, kéngkén penatin. Inggih, Beli Agung. Wantah punika sané gumanti tunas titiang. Wénten titiang mangkin ngiringang beli, marabian riki ring Puri Mertabuana. Mangdané yukti beli tresna ring sikian titiang. Mangdané nénten sakadi majalan di toyané. Ring dakiané titiang dandan beli, kémaon di dalemé titiang kutang beli. Asapunapi sakadi betun di buluan. Mangdané yukti, masikian mabesikan kayun beliné ring sikian titiang. Pamekasané mangkin beli meled manah titiang, beli nyarengin paruman rika ring puri, sané mangkin beli wénten riki, beli jagi makejep jago. Né patut sakadi atur Déwané. Awinan beli nadaksara, neturin Déwa di Udiana. Mula gumanti sarat ané pacang raosang beli martikan Déwa. Mapan ibusan beli ngamiletin paruman. Patut. Beli ngeniken ngentosin linggih beli. Pang nadeg dakta dini Mertabuana. Raris. Disubané kayun-kayunan beli, asané ten patut. Rengning cak masekala san beli nu maurip. Satmaka yén beli ngiringang, satmaka beli ngadakang beli pang néwata. Nah, pamekasné di taman jani Déwa sampunang sumadia. Tur maning salit arsa. Duaning sané mangkin beli tan urungan lakar ngalih pupudané Déwa. Lakar ngsiwana. Ngrerehang beli agung tama. Dumadak-madak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida beli ngaturang tama ka puri agung. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika unteng kayun beliné, jagi lunga mrika ngruruh tama. Titiang, sadéréngé beli mamargi, ngiring san dumun ka pamrajan, nunas icang rastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak sida labda karya pamargin beliné, prasida beli ngamolihang tama, lamakané Ida I Beli Agung, digelis kénak sejati mula malih. Inggih, Sandiwati Ratu, riantukan sampun sayaga titiang, indik upakara Palungguh Cokor I Déwa pacang muka ring pamrajan. Nah, kala kéné. Inggih, titiang. Sawanengan gelah lakar nilar puri. Inggih. Nak sing kena ban bin pidan kadén gelah rauh. Da nyén tuna pariyatna pamekas ngemani adi. Dumadak-madak sangkaning pasuécan niskala pang slamet jadin gelah. Ratu Déwa Agung Putra sampunang sumadia ring pangubaktin titiang. Dumadak titiang tuna pacang ngiring Ida I Ari dumadak-dumadik mangda rahajeng pamargin Palungguh. Ya, gitu lah, ada apa? Yéning asapunika, ngiring madabdaban, bibi lan ngiring. Ngiring, ngiring, ngiring. Nyén sing suka, dong nyén sing liak. Yén muné buat kaluihan, gumi Waringin Sungsang. Kadi rasa ngredep, tan patandingang rasa dini di guminé. Kéweh kané madan alih saé. Yén mirip rah, Indra Loka kadi rasa tedunang mai ka guminé. Kalah! Sing sida bakal ngalahang ané madan Waringin Sungsang. Cén ané mawinan sida melah Waringin Sungsangé buka jani. Pamekas Ida Anak Agung. Ané paraganing pradnyan luih widagda wicaksana. Tan pénah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngabih linggih Ida Anaké Agung. Makejang sakandaning para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Ngandap kasor, lemah di batis Geni Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala ngusak-asik mai ka Wringin Sungsang. Kadi rasa dogin liwat, kadi rasa nyekcek wates Wringin Sungsangé pun dadi auh. Apa mawinan I Panjak rasa sing bani tekén I Agung? Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérék-cérék getih dini di Wringin Sungsang. Siap! Ya? Yén to mirip pagrimik. Ngraosang I Agung uling duri ané tuara-tuara ané boya-boya. Da nyén kanti makemelan mara makeneh I Agung suba tanga. Apa kal kagé? Dot ngelah song cetek utah mesin. Apa dot? Basangin masilur ban sambet. Aduh. Ya, pokoknya kedidian méméh di Japapuri. Réh ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng jani. Kéweh kadi rasa. Yén aku kéweh kaluih ampun. Kadi rasa tuang penarik. Jejelek. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi. Pidagin nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantianga titiang ngantenang buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Ri sat-sat Ida Sang Hyang Kalantaka, ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetésin nyetipun I Panjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang. Rasa pesanget panagung-agung. Adané melah gumin gelah dini di Wringin Sungsang. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkan agung. Kita masih subakti ni Panjak makejang. Bapa, sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungnyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih, gumanti ngabih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Mada Ratu. Gung, yén nguni ben belah, mirib ada kénkén pakrimik Panjaké kapin puriné dini. Agung. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkin yén titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten purun I Panjak ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa, ipun sampun nénten purun, napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor Déwa, ring ipun i panjak kadi mangkin kadi. Tan bina kadi punika sengake, kadi méga mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor Déwa. Awena wénten kabaos, asih punya kelawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor Déwa, sinah ipun i panjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosang indik tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor Déwa ring pikayun. Gung. Inggih. Inget Agung kénkén raos gelah. Pang sida Agung lebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kénkén. Apa mirip cai kuangan? Mas. Carik mirip cai kuangan. Matur menapa? Oh. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Nah. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Bagong. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh kémaon. Titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirip sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing ngidang majalan kemu, maragatang gumi tetenan, depan. Gelah sang kelemu. Pang taén. Ratu niki masih. Sugra titiang matur ring ajeng kadi manten. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu Bagong. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risatsatipun singa, jagi nadakipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, bangyang titiang pacang malaksana, Ratu Déwagung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Déwagung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto atur Agung. Wang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat pendong Agung kan Agung ni. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana, pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang, nyejek guminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiang. Jalan lu. Inggih. Yén sing pragat Agung né mati patutné. Terus. Kadéna kel jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Pang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh, doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yusa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tentang wang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan Idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija dekane dana pribadi Anak Agung Koko Aryana, luar biasa. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh ané. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bin dané ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yang panglingsir man mendoakan cek wok gumi ini. Seken, makanya uling pidan bedacar dajan umah dayang ampura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga dajan umah dayang ngelah panak SMA. Pesu uling jalanné tabrakan lung liman. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, engkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lah besi pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan dumun niki. Penabuh ya. Semua ada tuh. Niki ampun yang dumun kocak nanti anak konen lekad. Pas wénten drama dari 33 seka tabuh drama lawas dumun, niki manten nih kari hidup. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija gumi ini nih paling harmonis di Bangli kan. Di mana? Apa makanya? Karena bubuh dan sekarang di besi. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang baik kedua luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki kedua wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten sekene, wénten yang tari wali, wénten kasar tiang pokoknya ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos yang bangkang mai. Dem balik nyanan sing mantong segah ternyata seken. Mémén tiang umur, mémén tiang umur 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selaé tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik kasal benak tua nak seribu ibu apalagi kasal man mapunuh sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, duur nuturang kebaya. Pasti. Mémén tiang apa contoh cuma apa ya? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi yang payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis satu setengah. Kamar nak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di korbelah. Beli canang 4-5 tali mahal. Rusak. Makanya dia lah yang kadang orang anak kenyataan. Kemudian nak nurutin zaman baru dibuang hapusnya akun TikTok. Lah ada. Yang panangnya lah nulis. Asal bawa payas man kurep, wih. Ini tebal. Pupurnya tebal. Uangnya putih, bawangnya selem. Cara joh, beli sate gelar sanga tuh, Bu. Nak pang nurutin zaman pun. Serba ketat-ketat pokoknya. Ketimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut seri jani. Pokoknya bajang-bajang jumah tiang luung menail seksi. Lemu. Mémén tiang limané tubuk. Nailné bas lantang. Uling jua terus lulu. Sakémaon ampura pisan niki dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bin bidan ngidang ada senter né. Kan. Kadi nak bidan-bidan orang kadi rasa nyawané ampun malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah perlu kira. Ra. Nggak ada pergi paling. Aman gelem ngoyong jumah. Nonton liu. Wani sinawang unjuk. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Lah, katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis Konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Nih, Pak PJ, oh, kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yén bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya né nuwenang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wah, koyo, weh. Ibu sing lah sopan santun, genit tuh di dini gas gas. Wah. Bin mani bapak-bapak ané rauh suksema niki. Begitu? Yén genit riki ampunang riki gagasan. Begitu? Riki gagasan. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina tablik sepur kan sing kae. Adi sing nang sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngake. Wis lah, adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak ini ujang lah nyamuk ini bodoh. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Bener? Yén Perak kan sing, Iya. Bo ngebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Ah, jadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Bener? Kakin cang Kapolda. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Man Perak aliang polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci Bali aliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, Polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men anak polisi udah sih. Apa pelih cang adi ayah polisi? Dan cang malih dan berbuat jelek di perak di Bali. Adi misi sing lamaran dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyén. Ngawag ngomong jani masen anu kéto lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men obiné apa? Dadi pecalang. Ngetés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang mesti ngetés. Ngetés di tokir-tokir itu cang gugur. Panto. Oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Men kan, dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksudnya. Oh. Siap, bro. Ija lakono. Ija lakono itu maksudnya. Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing, sing istirahat. Sing, bener. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Eh, limoné kéliang limoné ujang nasi ontalan. Ah, ini pantas masih lulus ini. Nah, nah. Eh, siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Goyang. Tahan. Istirahat jemput, gerak. Maju, jalan. Wah. Ini lengan nih, ini ngelak-ngelakin ati, bener mau pantas musiman dadi pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenang nyén pelih. Aduh, ya. Gua lu mau cangkir. Oh, nah, nah, nah. Suud bu boras bara, ada ini mulai dadi pecalang. Dadi pecalang, ah, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Oh, lepri. Coba. Ning pring-pringan ada. Lepri, katrok pring-pringan, kasar bener ada ini lepri. Ini lepri. Men. Sing, ini belum pring-pringan. Ada pring-pringan? Adi sing muni lepri. Wah. Dewa aja pergi dah katos. Oh, iya, itu enggak. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggo nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis enggak? Baju sing beli. Hah? Amen sing beli. Wih, saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang sih adat. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat A, agama. D. Hah? D. D. Drestene jalanan. A. Awege melangi. T. Tincapang. Oh. Dawakene awege pang sing wuh gumi Bali ini. Wayah berjalan. Di mana? Iya. Stop, ada nulis. Oh, ini kita stop. Oh. Gitu ya? Jalan, jalan. Oh. Gitu ya? Jalan pelan-pelan. Ya, ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalange kan. Ya, ada nak nyebrang. Kan nak nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang, kayak caranya. Kudu nama rapine kayak. Oh, itu nak bajang jegég. Ada senjani dadong-dadong kan nyebrang, kayak cara nyebrang. Yang ada dia kayak gitu. Dia punya histori. Di zaman rumus itu. Yang ada jang sing lulus. Bang. Ini mau, tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh yang pecalang, teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gaé jumah, lan Apa ané tuekang kén ida dané to malu jalanan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oké, to makanya pecalang to adalah polisi adatnya Bali. Oké. Sangkala cang aéng demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ané ba mabo tanah gitu. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah. Pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir saya bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik. Ada yang nakal nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, apa jadi caleg kar sing lunga ke seniman. Sangkal maju gumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigelane. Wih. Nolai. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Nebusin awak lak. Yang lak. Ijo-ijo kalau nggak ngotot, awak berat. Aku sing ngotot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang. Bener, bener kau. Ngoyong, ngoyong. Ciri ini malu. Awak menyama jak lu. Bener. Jadi bebas mana di puri. Nah, hura-hura. Bener. Bapak sareng sami, Cang. Nyerah dulu. Nah, nah. Merepak, baru Pak TJ nonton merepak. Bro. Terus PJ orang. Dinas budaya. Wah, itu siapa? So, diminum. Bedik-bedik. Yang liu-liu. Awak umur benar cleaner, bedikin minum. Lah, ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, Sekaa Gong bangsat gitu. Wah. Tuh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu dah. Terlalu. Ini cang konyang lah timpal lu nggak? Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian ngomongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar, ban ngomongnya apa kok gending sama lo? Pedro pesuang ibane. Benar tuh. Apa kok dengan pesuang ibane? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibane. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dia nanya kemu lah. Kok nanya muni. Yang matiang ibane keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedro nu hidup. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampunang niki ya, ampun. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Ada, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua bela orang pesuang ibané melajah bener tuh. Kenapa patut dengan? Jangan kena. Jangan didukung. Jangan ada jang, jang. Ini, ini apa? Jani kéné né. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat, ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang ngaturang ilah siki-siki, kémanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iringa dalem puri. Wah! Wah! Udiang, udiang ke dalem puri, udiang. Nggih, nang udiang to. Udiang. Nggih, dalem puri. Udiang. Ngaturang sembah. Bek kadéna dampak negatif. Ampura. Para kabar orang, penonton, para-para ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Oh, ya, lu mau kena sahur. Ini karena menyambung komunikasi. Ah, benar, benar, benar. Artinya manggil tuh yang Panggil orang lain. Dapat hadiah. Ini ngemang hadiah. Hah? Ini ngemang. Nih. Di zaman hadiah. Hah? Di zaman. Itu bos nih ketua paguyubané. Iya. Dong Koreana. Amat yang ada tuh apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal ya. Batis kan masalah. Sira kayun terus, iki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun, Mat. Udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini baju kan dulu. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang tulis, yang Bu, sekenapa? Klungkung. Wih, Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tepasa. Bel antang pesan ada. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di pasar. Catur Lawa. Oh, dari saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Apa nih? Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Atan matakon, maksudnya. Ampun, ampun, ampun. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Iya. Iya, Pak. Bu Haji ngiring. Please. Ya. Oke, nah. Tahu? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Takon. Nggih. Nih, paican akeh Bapak, Bapak taler. Dene ngene ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadiran aja. Takon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini udah Bangli Senawang Lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkapnya Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru. Oke. Énten ada orang bapak niki sapunapi, dah. Saya niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya, Bang? Mula seken ya. Ini ada nih. Nyoman Subrata. Kurang lengkap. Men? Ampun, apa itu? Kurang lengkap. Men lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Men lengkap nih, nyén. Lengkap nih, nyén. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan nggak, Kang Haji? Kang Haji. SH sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi dia, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh. Ada kalau dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin nudarin jagat, énten wénten banyak, sapa sira kagambel. Oh, Bang, bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Men? Jang malih lanjutang. Dan cukup SH, MM, M.Hum. Men? Ijang adalah prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, men? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Nah, nggih. Buka, buka, kan. Buka, buka. Duh, terus agona, Pak, napa sih daki? Oh. Iya. Iya. Ini masih ada, mémék kan Klungkung, melah angon. Dia ngangon wai pasti belolotan. Angon nuju purnama tilem. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangenah ci ngemaang gratis, padahal gua ngaji arano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, tanya lanang. Berarti ijo nyetak, sing kena. Sing kena, dah. Ambulan, ambulan. Banyak aneh-aneh tadi sama ada profesor. Ampun, ampun, nih. Kita puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu mudaning jagat profesor yang titiang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajarnya daerah Bali. Dulu yang suud minum bah. Oyongan ibu tuh mesti gilang-gilang ya pungkat awak. Pungkat. Ada sih. Sudah diorin, itu maksudnya sudah diorin. Cuk, ini maksudnya bengkung. Maksudnya boleh beli, Cak. Oyong, oyong. Oyong, beli, Cak, beli, Cak. Ngelik, boleh beli. Suud minum udah ngawak. Cak, ngomong. Oh, siap, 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 siap. Woi. Aduh. Ngoyong, wah, ini dia, ngoyong, ngoyong. Ngoyong. Minum, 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 minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng, cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelasé nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya né munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Oyong ci mereka. Oyong ci. Ngancan-ngancan satia. Ngancan-ngancan satia. Hah? Ngancan-ngancan satia. Wih. Né kéngkén lu biasa. Apa kabar? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing iwasin ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Yén kekadén ciné gelah. Makejang jelema jeg kangin kauh, sing ada tetep dang ukud. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodang. Sama-sama lah. Sing sancing lekang iba nang bedik. Kénkén apa orang ci mara? Menék yéh ka otak kéto. Sing bisa bener ngamah, sing bisa. Betawang to kang ngranang, kang ngranang cai lengeh. Daging ijang, ijang ngrasa ring déwék, ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah ijang sing bisa. Daripada ijang anggon aturan, ingetang terus penampilan pekaé banyak pit, satu lawan satu. Satu lawan satu. Bener. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah, satu botol. Oh, nyak dong, Pak, ini dong. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. Ya, yang pesan jadi jelema, sangkal pebedikin, rasang iboé, yén bo merasa inyang-inyang, Rereneng to nak dencong. Inggih, inggih. Ampura Ida Agung. Duaning Cokor Déwa, ijang mau cek niakan sareng daman ijang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek benyah pandita ipun. Ijang cek peduli biar to. Né lawan kok nah. Yén benyah. Yén, yén. Né benyah ci, Jin. Kau ni, kau ni. Awak-awak, awak menyama, sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Nggih. Oke. Paras-paros, pamelah bener menyama, mara kanggo. Oke. Cai dadi parekan lah. Pas sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tiken panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Ijang san uning dengan melaksana. Bener. Ampura titiang, Bro. Inggih. Yén dengan sapunika panikan to, Bro. Gumanti titiang malih pacang meneng déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah nganggon parekan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé seneng kadi mangkin napi wénten ruda wacana. Kéngkén to. Wah, bongol raja ini. Tapi bongol kan pelang nih matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng ketangkil ratu titiang napi wénten badu. Oh, mawinan gelah teka mai, nggih, ka paseban, nggih, to nyedot takon cikin bener kéto. Yogya. Ini menurut Dawanti. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang pajak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang kelabén. Madaging, madaging, madaging. Bemisi kejanta, nggih, sayang Ida Yaji kén ukodan gelah. Mangkin sampun napi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas panadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jadi ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah selon. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang menak napi sapunapi. Jani penak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidik gelah kén ukodan cai. Inggih. Desen glegenang ati. Tan, udah titiang mau melegenang purun tan. Dia kau titiang. Itu apa? Nggih. Terus, terus. Di suba alus-alus nyak ya. Ajak tangkil di kuda gelah. Nggih, nggih, nggih. Déwas gelah ngedah san jaga nang adin kana. Oh, nggih, nggih. Ayo, nggih. Gelah tangkil kita. Terus, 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 satu. Main tangkil. Ngiring. Ya.